Geçmeyen öksürüğün en önemli sebeplerinden biri de hem çocuklarda hem erişkinlerde görülen alerjik hastalıklardır. Özellikle alerjik astımda haftalar boyu geçmeyen öksürük olabilir. Alerji testleriyle hastada gerçekten solunumsal alerjenler, gıda alerjenleriyle altta yatan bir alerjik astım var mı diye mutlaka bakıyoruz. Özellikle mevsim geçişlerinde yine geçmeyen öksürükte kişide ev tozu alerjisi, polen alerjisi, kedi köpek tüyü gibi bazı hayvan tüylerine karşı alerjiler, küf mantarı, lateks alerjenleri ya da gıda alerjenleri kişide bu semptomun olmasına neden olabilir. Çeşitli alerjik kitlerle deri üzerine damlatılarak alerji testlerini uyguluyoruz. Kişide özellikle öksürük, burun akıntısı, burun kaşıntısı, hapşırık, geniz akıntısı, boğaz kaşıntısı gibi gözlerde yaşarma, sulanma gibi şikayetler bizim için son derece önemli hale gelebiliyor ve bunlarla hastada gerçekten ne alerjisi var tespit ediyoruz ve hastanın yaşam kalitesi açısından ve semptomların azalması için hayat boyu bunlara dikkat etmesi gereken önlemleri hastalara belirtiyoruz.